Sampun pacang nuang turun Puriangga. Naler malih bebos menawita gogo sane katur menawi tetuna ring sabrasa, titiang sareng semeton titiang nglungsur ageng rena sinampura. Kaduaning mangkin saben galah ngiring sareng-sareng pacang katurang. Menawi tekadi punika atur titiang, kirang langkung titiang matur, nenten lali titiang nglungsur ageng sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ring Ida Dané krama sinareng sami. Taler titiang nunas pangampura ring sajeroning titiang ring sajeroning kekoropan minab nénten jangkep ring sajeroning nyarengin ring sajeroning pamargi, minab wénten pamargi-pamargi sané taler mabuah. Ring sajeroning pamargi puniki taler titiang nganganing krama Gebog 100 pastika janten ngaturang pangrestu majeng ring pasemetonan iriki, dumugi wastu pamargi yadnya dué prasida mamargi rahayu, rahajeng, swasti dirgahayu, sida sidaning don. Punika pangaptin titiang ring sajeroning nganganing krama. Pastika janten krama sané tiosan taler mapikayun sakadi asapuniki. Sampun, pengantin ayah. dané ring Sané mangkin durus. Dané jero mangku mangda wénten pamargiang pamupatan ring pamedal. Ragana riin pacang pamargi pamuspaan. Sané mangkin durus, jero mangku mangda wénten ngaryanin ngayagang, pacang gedung, konden. Konden kalih, gedung. Wusan punika pasepan. Sapunika wau sukupan. Kober durus mamargi sini sing ajeng dumun. Jantos, coba jantos. Bantené si bungkur puniki, banten purwadaksina sareng santun druéné. Kangin, kangin. Sané mangkin durus, genah bakti panungkunan kelod. Bakti purwadaksina kelod, genah sampun. Calonné kiring sané ring ajeng. Sané mangkin genah bakti kauh. Bakti purwadaksina kauh, durus genah sampun. Sané mangkin durus, genah bakti kelod kangin, durus. Sané mangkin genah bakti kaja kauh. Sané mangkin durus genah bakti kaja. Bajrang Ida Ratu Sri Begawan. Terus katakan tangané, tunas pajaya-jaya riin. Sané mamundur, piranti kober, lulus, mangda wénten mamundur pasepan, inggihan saab. Pacang ngolahin malih bosor. Jero mangku, mangda wénten mundur pasepan asiki. Kobéré sing mengerti. pepandingan pawecanan pangandika ring Ida Ratu Sri Begawan, titiang nanggap kalungkur kaprenan sami. Titiang nunas ring krama iriki, mangda wénten pacang makenal ring taru pasusunan punika. Iratu sinareng sami Sang Rena Guru Leman pacang ngiring titiang nunas panyusun. Indik genah drika ring jati sipun.